Mamana kadaidano khangdana thabok chatluba aduga halakpada lanjenba lasinduna leiramle Nandiarani ngakna machabu yengduna kaidano nangna thabok getagari khamkrise kanaino nani umabati ne chatkraba sidagi dine nang kahena su chathoklano lanjenba mamagi waduda karino khanna yengi mamabo Rani su machagi mit yengi marol khangladuna wa makatare Nangi mau haiba ima chatlurabane Lanchen mehena ngakna kana Ichi umagi machanupido ima oige hairurabane Lanchen makhanghoda bangsawgale Karigino ima reba yam sarisibo Machagi waduda Rani su phingatuna Karino haipa haide ha Nangna khalliba tawriba pumbado aina khangle khanbra ha Nangna nupi machadubu hojiksu khanduna leiri haibase aina khanglam leisi natro Ima, kaurakano, aduk na chintiba, ahibu otpani nangna, leifam chapam khangdana aise hat ki hotnaba. Ima, kana leitrabi lamsa salama chamu oisano, ima na imo uibada yelakadaba nate. Aduga nangi nupi aduna yumsida lakpada, imungse kari phibamda leigani nang khangdabra, aduk yamna wakhal yaudaba. Imagi ngahaki lambida thengnaba kana amagi wataraga. Nasisu nachagi wakhal udaba khangdaba natawda ulakano Karigi uroi karigi khangloi nangna tawba khuding khanglaba aine adunani aina ngasi o haiba chatluribado masida nangna yadabasu yaroi khanglabra kari kanai nama aibu otlaga nangi ngahaki wakhalduna oiba yadoribra Ima aise mainungshida sum hanjin ithanaba hotnarakano ai wakhalse ingna Yam ingna leiba pami imagi wakhal khanthaba watpana tawduna aigi punsibu otpada lepiru ai hotnaridana asukui base ai hotnadudasu lakhi aduba ima ai maithiri mabu kauthokpa tambasina isani sage dukhungda cheliba I marise enthachabaga pangkhak oi ai wari mabu mirai base ai wari ma Hairam nagalan chenba yumgi terrace mathakta kakhatke Adugum laba matam aduda number masakhangdaba amadagi kolakpa asomdagi thoibina bekhulle hairakiba aduga hojikna lanchenba mathaktagi mamabu kauduna guptharakpa aduga thoibibu ukibada ngakna changlaktuna thoibida yenglei thoibi sudi ngaktingak lanchenbada yenge josu lanchenbada sangtrik yenge nandiarani thoklakpada lanchenba leirambaduda lanchenba Lanchen be ikang na Ima Nang sukum nakledana Lao Kay no Chami naruro Lanchen ba changlagtuna mayuk na pasofa to the famtay Rani na Ima di bekto tahaw rasani dana Icha thoibi sina khunbirak laganya Yumpaw batin birak libani Hojiki matamda atum tawbasidi atang bani Thoibi ta thoibi niye icha se Josna Ine thagat mankri na sige Asuk phabasida thagatradi kanada thagatluniye mi amagi magulse masakna lepa yade adubune icha thoibi sidi masaka magunga inthokna chanakhre kana gumba amo iramnabadi tumin lesin ki basu kana na khangba Josna inegi chana pa oidira mana au mani chahi se kana na handoino aina khra de halam do mali ekhoi tumbidi college ka che haibe wani chahi di ham nauribani Sesi, yamna di pisaning bani. Adubu niya, upay leitre. Ichasing hanba thengkrani haidana asamida tawraglabani. Thoibi na, kaisu kaindi ima. Kay no krachari, thoibi di chadu oina thake, chana budi sokludre. Rani na nungay kire khandana josti krachai. Loirak bada anido hogat lagle. Thoibi lanchen bada hanna yenglamde. Chatlam daida hairam mi Josna. Ine, akoy muk chatlukige. Hoi, inthi zanane kari do thauko. Hoi ne. Ani du chatkre, mama machado get atuda leptuna. Chatkriba ani duda adum yenge. Nandiarani na tapna haire. Is, paida. Uthok na mabuk maratap na paida. Hojiki matamda sigumba misak amabu amuk leiram khidro. Leiram ni thazadebo. Kana gumba mu oiramdadi khunbagane tumin leksim khradawne. Kanagi machabu oirikaba.
Imagi bigtudane ngarang lauruba sanagi khuduktumasu yauribane. Nupi haidudine hojik chatkhribido aduni. Nupigi magul haibado hojikiduni. Mi khanbade haite. Nasagi wakhal phauba nasana khanjaba ngamdaba nangonda. Aina thajadoise kaidano. Nupi thibada hojikki ibema dugumba ama khalladine. Aisu karisu hairoi. Pakhatpasu leiroi. Lanjenba sonthaje mamagi wahaida. Natte Thoibigi mataudani. Tapna chirolonba gumhairi. Oi, ai soikre. Ima, ai panghauri. Mabu mirairuba, ai panghauri. Naksibabu minamlaba, aina lanbani. Chummi, imana haibado. Isagi wakal phauba, isana khanjaba ngamdaba ingonda. Kanana thasaba thamlakani. Aina lanbani. Aina. Magi mayaisa, yam kanmankre. Ai maithiri. Ai maithiri ima. Ai maithiri. Magi nubshibada. Ai maithiri. Aibo, mana amu phaubaso hanna yengda chatpa ngamli. Aigi maikai poiti thicharambe mana ngasidi. Aina mitmangda falna phaubada. Aibo hanna yengdaba ngamli. Rani ngakna machabu yenglae. Nanchenba, karino? Ha, kaino nangna hairido? Matam pumbada imana lana loribi. Hojikna mabuta ubada naksiba poklibi. Mahakdo ngasidi aigi kana mu itra haiduna taklamli. Masamuki matawna. Bunga hojikido atudi hojikido Thoibira. Mado Thoibini. Nandiyarani tumin laikre. Lanchen baningamdana changkre manungda. Ahingi matamni nahan khogen uruba mikupadutagi maha kithel thoktre. Wakal mangduna da leire. Wakal na awaba bijaribi. Lot kraba awaba pumba handak tanaw na chingthoktuna khang batam libine. Tilo yumgi mangol dhari duda famduna thogli batha zamabu yengjari. Kuire dana asomna thabal mangalgi phajaba yengludaba. Apisak thoglai Tilogi maningda lepe. Tilo thenglene nangbo tumnaba tawro yadro. Tilona Tamo tumbijibro. Ngaihakti uirurabani. Thongse hang-hanglaga leirambasida aidi thong lonba kauramle khaluredana. Tumba yadrabro nangbo. Ngasidi isai yam taningi. Matam amada mana ibu yengduna toina sakhiba isaido. Ai ngasidi yamna taningi. Sonthariba hakjangi kayat khudingmakse magi isaiduna amuktangdi jamthokhaningbani. Adubo mapoksimagi oinadi phangani haiba thajadre. Nasado ngamdabaga nang handakse wakhal hena khanjille. Adum tawna kari natabada nasasu wahalanu kaba. Aiga leiminabana tamosu ingna leitana pothasaba phanghandre. Aise yam patteda. Ihe adum haino haibanine Tilo nangbo. Aise nabungni khallune. Kanama aigini haiduna yengbada leiraktraba. Lamza sara oiraga lelakpa aina ichal ama leiri khallakpa mikuptuda aina kayam chawthokjaki. Ichalnadi nabungaygi awatpa minkhatpiri. Adubo lairaba matik chadaba nabung ainadi ichalgi maning thunghanbasu ngamdre. Tamo adumna haibinuba. Leifam hingpham khangda lelaklabi aibo tamona changjafam pibiduna leiribani. Tamogi lamandi mapuksimagi singbasu nachalleina ngamlaro. Yare aina nangbu changjafam piduna ichal sakna thamkhribase nangi laman ado pambagi natte adum haino. Tumnaba tawrasi lao changasi thengkhrene matamse. Apisaki wadu tarambada Tilo ngahak nai tumthokliba thajabu yingjaki mitlu ira hongna. Adudagi tapna hogatuna imungda changkhre. Lehore thaja mahakte adumak yengbinaba kana leita naitom oina. Thabalgi ipunda malangi shaunda. Thabalgi ipunda malangi shaunda. Thegna
leina jagoi saro Yengage pena nung shivana Nang sheigi thawai Nang she thawai ni nung shivai tagi Ayuki na numitni Numidangi na thajani Yenglaga uraga Pangung tanung shire Nangun tanaw jari Pangung tanung shire Nangun tanaw jari Ahing thenglaba matam aduda asomda su khogen tumthaba yadre sumang macheda magi chokri tu thaduna famlaga mayek sengdraba thabal mangal adu bu yengja tapna surtaraba phajaraba khonjel aduna isai sakli magi loina bisu mapuroi batum lamdi haiduna thoklakpani ure mapuroi bana isai sakli bado handak maraksi ngasi gi sakli ba isai asi saktuna mapuroi bana lona kaplamba kaya thengnari kari tawrabuna hongbasu kari su tawde tamaghai thongjal maya da leptuna mapuroi babu yengjare ibinaso mirai ruraba isaini adubu sakle ngasisu nawhongnana kanana tapi kani khanna sakli bi isai madi sakli tare loina bina lona tumin khogen isai makhata na sakle e Kairava thamoi she buduna lakhi Kairava thamoi she buduna lakhi Lai ho re ma di chingya gi lai kolda Lai ho re ma di chingya gi lai kolda surtaraba isai gi sai hetta thabal masu ngauraboi tumin kari so haida mangalakta leibadi matam ado aibu nangbu mirai khibra matam ado aina nangbu mirai khibrani wa khibaniko kana khanghanda awaba kaya lut khibaniko napau amata gi ngai chakhiba matamdo nupa oibanani haisira nupadi awabu uthokpa yade haibra nupadi kappa heti khanbadi aranba wakhalniko nupa sumini nupa suwa bahe kappa he nupa magi thaunadi nungsibi matana lengdana leirabada kana amana lakchaba ngamda pangal thauna oikhibani adubu khanghauda yerakpa safu amada nupa masu kapkhibani wakhibani matamdo karamba matam khogenna magi tilotama thadoklam langfai chatkibado awa ana thidana thabak kaya tawke chatke chilhau thida matam aduda mobile nongna thoklakle khogen gisu ama paire yumga pawphawna nabani haiduna thabakta chilhau thidaba khogen suba numba tandaba henbaga thengnakhe afang basubani nongmagi sima tawni haiba leite ngasigi numita chekhra holuni amukna kaithel achobada chatuna poche honba chatluni amukna migi yumda chatlaga thabak tawruni aduga magi atopa thabaki suchenabani khogen gi khulsu famna fam leite aduna lamlapna laklaga suba tawba yaba khrak tawribani ngihak pothana ba matam aduda khogen gi henbaga wari sai pakhang ani gi wari ni matam duda khogen di nongna phone paibani henbadi hanana pairamle nupa ani du wari sanai khogen na khutlamadada laikai amadada gi nusibi thamlabanina thabak chatlurasu phana warurasu yum hanjinbagi lambida insang lanselakpagi khutnangai dudi karida hairani hen banokchai haire imaso pukri gi ngana mana phaba nga adugi mahauna aina lawba khogen namo insang pirakpada laikai chalgi nusibasu loinaduna lakpa hen banamo insang patragi mapanda nuksibi ki kutsama namjohoba madubu aina mo chaga totlaga chaba khogena
Balohe, tabu phana nungairine. Nangsu muhong amadi tawi haiba khangida. Khogen no e henba makhatai. Yumbugi machaningol sakhenbise mikyeng ama itau tawba gumha. Mana nahansu chithi ama lansila e haiba pahaw matariba kamai tawbano sina. Khogen noklaga madu oirode itaw. Karige nupi masana ingit chama piraklasida oiroi haidana muksu cheliba. Khogen nokpata magno e hen baluthana khogen da yenglaga wari amade leirese itaw marau lena nokpagi maram ai khangba pamiko nate ngai khonangi se kanagumbi amabu thamoida latkra haiba minoklo khangde de itaw wari thairibani ne ha hayu sengna ngasi de hayu kari hayu haibano ibu itaw nangi thamoida lotuna thamlibi nara kanado tau haibani ne marup nuksiba. Khogen tapna yengki penjana nokhe henba amukta ukhidre adumna asakuina leirakpada nuksina nokpa khogen gi minok khogena le aigisu thamoi gi thawan michap amakhak khazi ngaliba magi mangal aduna aigi mamlaba thamoida amuk taguk mangal pirakpada isa pamba phajin punsin ngamdana mangal minok no khaliba magi mapau amataning laso aina sum khangliba manak jatuna mapau tamu haijaba pumna makso magi damakni magi wakalda kana magi ingit chama laklaso aina usinba ngamludi magi maramgi khakni aina nokningi aina kapningi aina sauningi kana mana magi mohot singadaba tanjaduna laklaba ai sani sagi thawai thajakhibaso ai ngamgani khalle itaw nangdi nuksibada ngawbo oledana khangde de itaw ai khangde magi maramda wari sab hek haurakpada mabu ningbani isapumbane khangpham lapham khangdana prok chai ai khangde karigi asuk yamna aina mabu nuksiruriba ai khangde magul yam leiramgadaba male itaw gi thamoi gi thawan michak aduki minglendumadi ai busu khangaludani itaw yamna leimankhre kana amagi mafamda karisu iramdabadi yai adubu aigi famdadi mangodagi hena magul leibi amamu phangani thasadi adubu minglena dudi taudana khogen nokfe tawki magi thawai oibi kana adugi minglen palamdai mikup adut phawbada thamoi mathumarang hawi he pamu jakhi male magi nuksibi adubu madi kana leitrabini ainatana magi damak wajabaso ainataba kana ma fangloi mana sutatana sole ainaso magi damak lepkhini matam sangna wajaraglabi thamoi gi natilo aigi tama aigi thamoi gi naitum satbi leira tilo tamani madi hen basu maruki matauda nokhe nupa ani duki wari darambi yumbugi machaningol binaso mapi ira thangna khogen gi wahi aduda ningamdana lepcha yengjaki nakal amadagi khalakhi male manaso masakti udribi mamin khakta maktaba tangai ribi khogen gi thawai leirang tilo tama budi adu yamna